Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankio mboke buya. Onye tokonyara korusia nyamusia, nabo nkomorusia inche bieka. Yaani aye oroche ng'a ninche mama omino ninse Imbwate gokorusia otori nyamusia? toyokorusia nyamusia iga. Eh, kwarora ng'a inche mama omino tinkonyara? Mama, Nyamusia ere nkogenda are tomorusia. motana bwechanda. Tomorusia pi agende. Nkogenda are. Tomorusia. Ki? Eh? Mama. Amang'ana ki amobwata? Nyamusi inche tata tagocha kombekerera amang'ana ataiyo. Mama Nyamusi, ninki agokoreire? Yaya, yaya, yaya. Nyamusi ono Nyamusi nomanyete agotogamba sitware nande. Nyamusi tiga arue agende. Otimbasa gokoigwa kogokwana igaa rituko eri ase amang'ana aya nare mwane. Inche nomosike omonene bw'omochie oyo goika nkwane. Gambwo! Tindi bwange Gambwo ogo! goika mama tagocha Genda bwogo gochanda. ira ama Iga tindoo. kende gionsi kegokorekana iga aye nomonto otakeri gotoka bwogo saii. Emiaka ere nkobwate. Inki ogokora bono iga ogosona namang'ana are mwane? Go tema sana ogende bwogo oirane ase kwarwete. Ekero twarenge iga ara Nyamusi achete iga amang'ana aya kwaretire atarenge oo. Soa nyomba. Mama, Nyamusi nomosubati one twaberire nere amatuko amange. Lakini omwana one, mokaye one, omwana one naimogetie emetienyi kianda emegima, nagokiinirie buna ore iga buya iga, oroche ng'a ninkobekere eriogo obe ebarimo. Tindateba amang'ana nkobekera Ayio eriogo. naro bono Nyamusi oyo agoteba. Tiga namang'ana nya Nyamusi nomonto orwara botuko bwakia, nigo aruta chintacho nyomba aria, onde taiyo omanya ninche narenge nere nyomba Igo mpaka orwa bwakia. iga ekero arwarete eria botuko, nario achagete gokwana Tari amang'ana aye gose gokwana okonyora oria amang'ana aria akwanire. botuko. Ase ng'a are gotebia amang'ana aya. Bono oroche nyaboke omino arang'ainere. Nyaboke tiga agende bwoye, amang'ana aye naya bwoye, amang'ana are mwane mama, tiga twanyakwana naye twanyarungia aye. Ribaga tokorengereria enchera togosaria omechi, tiga torengererie enchera tokorosia. Yaya omwana one nonya nogoteratera inche nkoigwa ng'a okona goteratera inche nkumi ng'a ninki kiarire omwana. Mama gose naye kwanyibore, Ninche pi. ekeegwa naye okorua ase Nyasaye. Gote Nyasaye okorua Gose omwana rende ekeegwa naki ngotumeka ase okorika omosiki oyo, tokomanya rituko orache gonkonya. Bono rende, ko bono, ee naboigo Nyasae okorua ekeegwa na rituko ndimanyereire, lakini Nyamusi arare tata gaki mo- mo- mobe mokorikia. Mama, Nyamusi nigo ara arwara botuko bwakia. Ekero nasoka korwa nyomba mambia, nigo nasoka ndore gose ninyore chinchera chinde, tonyore kende torarie nyomba. Rituko ria rero Nyamusi taigweti buya. Lakini are koboka buya iga acha antebie naki, mama, bwakire ee bwakire. Rero bono nore gwatebire ng'a bwakire buya, lakini inche naraire. Inche oroche nare koba ebarimo, ntebi nyamusi oyio agende ache ko ache kogenda mogondo. Amang'ana nyaboke, gosoana na agogotebia amang'ana ng'a abanto batebire nyamusi akare gokogamba, akare goteba kera egento. Ng'a akandenda ICU agakora ki? Noigwete? Binto Igo binde bono ekero bionsi ekero nyaboke mwandendire, akogotebi, tari omwana one binto ekero bire mwandendire, mwane. naende mocha gontangasa kong'anekera isiko iga. Mama. Mocha gontangasa omwana one gaki, omwana one pi. Inche ninche maete ase twarure na nyamusi. Lakini omanyete ng'a Nyamusi ase chingaki chiria kwabwate obokong'u pi, nere ogocha ombeke amo, ontebie ng'a tokore egento eke na eke, ekero tokonye mama ominto arwe nyagitari engaki kwarwarete. Neche koba ng'a naende naye bono iga ogoaka nyamusi amagena, totageti abere igaa, naende na omosubati, naretire chinchera naeteire nere ne chinchera chinyinge, mpaka twaikeire iga ase twaikeire bono iga. Oche gotegerera amang'ana a Nyaboke, Nyamoke na omosubati ore nyomba, amang'ana ase akogenda orusia, inche timanyeti, but nimanyete ng'a Nyamusi na omosubati omuya, naende chinchera twaeteire nere botambe. Indoche ase twarure mpaka twaikire iga iga. Mama. Lakini noroche ase nkogecheria mokaye one, ng'a eriogo, eriogo ncha gokobekera omwana one, aye, aye noroche ng'a mama omino bori, ntigare nang'o, ntigare nang'o, aye rende ikoragokuna ng'a mama oyo bori, oyo ong'iborete ambekere eriogo inde atigare nang'o. Bono rirorio, nkobekere eriogo, totigare na nyamusi, intwe tweka rirorio mbogima ki obo? Aye tokorebori ng'a. Nabo erabe ng'a nabo nyamusi agakwanete, nindoche ng'a nere ogendererete gotetea, lakini kende nkeiyo ngokora, korende onye gwatebire ng'a naboigo, omwana one, nore ne ogweteria okwo okona gotera korokwo, nkorokia oko, tokorambeka buya rende emanye. Mama, ase amang'ana y'ebiegwa, ebi nebinto Nyasae akorwa. Nyasae nekeegwa ang'eire obekire ime yane. Ekero ngokora amatera aya ane, nekero ataraika engaki. Akorete amatunda orarigererie orore ng'a omwana one oikeire iga iga na iga iga. Lakini nimbwate ogosemeria ng'a buna amatuko akonya kogenda, neche ike ase amatera aya ane orache orore egasi akorete ase omochie oyo oito. Lakini ase okoreta amang'ana a nyamusi ase ebinto bigokorekana igaa, teri koba buya pi, egekogera mama noinyore, lakini bono nikere ekero gose ndache ng'ende Congo inche gokora amang'ana ya omosiki one kidogo, inche koirana, ning'o orache koba nere igaa otakentetere ning'o ogokoereria korwa aria? Nabo Ng'a nabo bokogocha korwa bwoye ache nabo gokoereria. takorwa bwoye lakini nabo eranyarekane ng'a obonyira obo akong'aka, abanto bakoigwa ng'a ng'a omong'ina oria, ng'a omwana oria abwate bweka iga mokaye, ng'a naende nere atagete kobeka. Amo amang'ana a Nyaboke tabaisa koba ng'a naro agokwane komochie oyo. Egento eki bono Amang'ana Nyaboke moborie ase arusie amang'ana aye, egekogera Nyamusi one tagoikera abwo. Ng'a ningechire ne ring'ana erio. Nyamusi one mama tagoikera abwo. Tiga Nyaboke agotebie ase arusie amang'ana ayio. Nyamusi iga ang'ainereria, eri rinene iga buna rire rinene iga, yaya. Togende mpaka karia obange ebinto, ogende seino. Tori okonya kogamba mama, yaani norire esani otasibeti? Tega tobange ebinto biago ogende seino. Banga ebinto biago ogende seino bono iga, tira. Tokonya kogamba mama kera ase kera ase. Ebinto arinka, arinka, arinka. Tokogamba mama iga, ogende obange ebinto ogende seino. Seino, aria tokorara oo. Omonto bwekora ase akoruga aria mokaye. Mokaye tabwati Aye na mama gento ki omorankore Kwagambire mama amatuko amange sana. Ebinto biao obae obange ogende. Ase taiyo ngochi. Ogende. Ase taiyo ngochi. Ebinto biao okobanga ogende. Ati kana ekebukiana ase taiyo ngochi. Ebinto biao okobanga ogende. Tagete ogende. Ntatata ina mokaye nanyuomete. Tari mokaye. Mokaye nakonyomete lakini tatosoka tokonya gochanda mama. Tari konyuomete. Mama nere okwa kera egento, ting'aki nkonyuoma gose arinka. Ariminto. Ariminto tindi gosoka. Chianga chiao okwana nachio. Mogaka ki oria obegete amariogo? Mogaka ki oria obegete amariogo iga aria ogotara Ng'aki ngotomu goika nkwanere momura ominto. Mama nere ogokwa kera egento korwa ebituma kera egento nere okonya kogamba isiko aria. Nere ogere tore iga. Soka ango ogende. Genda bono obange ebinto biago soka. Nkonyuoma. Echi nechiane. Echi nechiane. Aye, Yaya. Tori kogenda ande. Genda obogori ebinto biago ogende. Tori kobogori kebuya. Kebuya eke tori kobogori. Genda seino, chianga chiago kobori aye. Mokaye ominto omochandete, mobekerete amariogo, konya gotara chipara gakoika aro. Seino. Genda otare, genda obange ebinto biago onde seino. Ebinto biago kobanga ogende seino. Ogokoira amache. Ogende seito. Nikaenda ile ikuwe mbaya. Bono okaete ombuete. Tokoibaki nagotigaire. Nane nkwabera notore na akili. Okaete ombuete gokobwatire okanyoma nkobangera riko. Tari ombuete. Tombuete.